Perqué un diccionari d'occitan? Perque la lenga es eternament redusida a sa literatura e que mancam de tot dins aqueste domeni. L'ai pasmens concebut mai coma un obratge culturau que coma un simple diccionari de traduccion. D'efiech, me semblava important de far remontar toti lei sabents dei tèrras occitanas qu'an contribuït au saber universau. N'ai relevat quicòm coma 360, e n'i a segurament encara que son dificils de trobar. Ai tanben establit de ligams emé de causas economicas, artisticas, culturalas, tre que i a possibilitat de mostrar au public una causa sabenta, freja, religada a una causa concrèta e donc, diriáu, mai cauda. Per exemple, expliqui perqué lei plantas de garriga senton tan bon. Es per la preséncia de terpèns, pauc pòrta de saupre la formula. Mostrèri l'importança de la seda, dei teissuts, en ligason emé l'industria quimica dei colorants que devèm a de grands quimistas lemosins. Metèri tanben en evidéncia toti lei minas, qu'es una caracteristica gròssa dei tèrras occitanas. I a qu'en cò nòstre que i a d'aur, de plomb, de zinc, d'argent, que faguèron la renomada dei minas occitanas, e mai aguèsson toti barradas, çò qu'èra una catastròfa economica tanben. Tot aquò per dire que mon obratge s'adreiça pas exclusivament ai scientifics, mai si ben a tot lo pòble d'òc que vòu aquesir un minim de saber culturau en matematica, en fisica, en tecnologia, en quimia, mai una partida informatica, qu'evidentament aquí i a pas de ligam de faire emé una especificitat occitana. L'ai tanben volgut illustrar amb 260 fòtos, totjorn per portar un mai artistic e pedagogic. Ne desiri una bòna lectura en toti.